Siyanamkela Avalanche of Grace igama lam ndilithenjiwe emolweni. Namhlanje sisaqhuba ngoYeremiya 22. Sikwisigwebo sokumkani namhlanje bakwaYuda. Kubi xa ungekuhlanga. Kubi. Heading itsho ithi isigwebo sokumkani wakwaYuda. Uyivesi yokuqala ithi utsho undikhoyo. Sikulaa version yethu emnandi entsha 96 Xhosa 96 ithetha ngebhodwe lokumkani, ithethe ngondikhoyo. IsisXhosa semnandi. Utsho undikhoyo ivesi yokuqala ukuthi iya ebhodwe uthetha ne-weeping prophet. Uthetha ne-weeping prophet uYeremiya. Kodwa siyayibona namhlanje, uyayibona ukuthi njena wayefanele ukhala, wayebona isiphelo abantu ababengasiboni. Abantwana bakaYehova kaloku abathunyiwe babona izinto thina esingaziboni. Bathi xa besixelela ukuthi sikwenza kanjeni, ifike ke ngoku sibazonda. Wayebonile ukuthi isiphelo sezizono abazenzayo okunganqandeki ukuthi kuzaba kubi. Yeremiya wabantu. Utsho undikhoyo ukuthi iya ebhodwe lokumkani wakwaYuda, khona uthethe eli lizwi uthi, verse 2, libekeleni indlebe ilizwi likandikhoyo, kumkani ohleli esihlalweni sikaDavide. Nditsho wena namaphakathi akho kwakunye nabantu abangena ngala masango. Verse 3, utsho undikhoyo ukuthi gwebani. Wayahambisa imeseji nkulu. Imeseji iza kuthi iza kwii-nations. Ithetha nathi le. South Africa, world, ithetha nathi le. uYehova yeyona nto ufuna sibuyele kuye. Sipusisile gqithi ukusuka kuye. Utsho uthi makaye ebhodwe lokumkani, ukuhlala khona okumkani kunye namahlakani wakhe naye yonke into yakhe. Uthi akahambe aye phaa iprofethi. Athi mabagwebe ngobulungisa. Baxelele ukuthi undikhoyo uthi gwebani ngobulungisa, justice. Okhuthuzwayo nimsindise kuba bandizile. Abangeneleli neenkedama nabahlolokazi seningabaphathi kakubi okanye nibacinezele. Message yethu, igazi elingenatyala malingaze liphalazwe kule ndawo. Thetha nathi le ithetha nathi kule nkohlakalo obubugqwirha file ubulawa abantwana babantu bengenzanga nto. Le nkohlakalo, the wickedness eyenzekayo these days. Uyabona uyabona nalena isiyi-warning. Apha sisigwebo kuthi yi-warning thina Mzantsi, thina Afrika. Uthi mangaphalazi igazi labantu elingenzanga nto, phathwe kakubi nabantu bokufika. Ichaziwe loo nto nabantu bangaphatheki kakubi, inkohlakalo lena. Heyi, xa ke nithe nayenza ngocoselelo loo nto, ndiniyalela yona, uyakuhlala kubakho ukumkani esihlalweni sikaDavide. Uba xa bemamela kuza kuhlala kukhona ukumkani kwesesitulo sikaDavide. Kufeyili which uba abenzi kanje. Uba abenzi laa nto khona isiphumo kuzawuba kubi. Message, I think lena imessage ebonisa nawe ne-government ukuthi ayikho above God. Khatha noba ungazi ube ngakanani, ube nemali
God is the one above it all, above all kingdoms, the creator of this world. Lelizwe linomntu walo walidalayo nabantu bakhe awabadala ngokwakhe. Apha kule chat chaza loo nto. Uyawuhlala kubakho ubungane esihlaziyo. Abayikuyeka ukungena ngamasango elibhodo bekhwele iinqwelo zamahashe kunye namahashe bephahlwe ngamaphakathi nabantu uba bayamamela. Eza nkosi mazikhonze uYehova. Xa zingakhonzi uYehova zikhonza ii-idols, izithixo, bazawubona the wrath of God ephathana kakuba abantu. Verse 5, kodwa xa ningayithobeli le miyalelo, ndiyafunga ndithi le ndawo niyakuyibona seningamanxiwa. Abona sengamanxiwa. Umanxiwa ke indawo engenamntu. Lowo ngumlomo kandikhoyo. Verse 6, kaloku xa athetha ngebhodo lokumkani wakwaYuda utsho undikhoyo ukuthi nakuba nje kum unjengeGiliyadi nanjengengcopho yaseLebanon ndosuka ndikutsho ube ngumqwebethu wenkangala, ube ziidolophu ezinganabemi. Verse 7, ndikuthumela abatshabalalisi. Befikile abatshabalalisi abofika elowo ephethe izikhali zakhe bayigecele phantsi loo misedari iligugu lenu bayiphose emlilweni. 8, abahambi abadlula kwesi sixeko bevela kwizizwe ngezizwe bobuzana bathi kwathini ukuze undikhoyo enze into enje kwesi sixeko singaka. Asingondikhoyo uqalile sithi abangambeki indawo undikhoyo xa esisusile ezingxakini, siphinde sibuyele phaya kwelaa lizwe siyofuna uncedo. Siyofuna uncedo kwabathixo. Undikhoyo ngelo xesha wenzeni? Ibe wasikhulula kwelaa lizwe kwabathixo. Ngoku siphinda sibuyele phaya sibuze ukuthi ithini ni-future yethu. Indaba siyibuze kuThixo. Asiguqukeni yo. Asiceleni noxolo. Abona ngokuthi abantu bazawubuza ukuthi nje undikhoyo kutheni yenzeka njeni kwesi sixeko. Kanti into yenza into ukuthi isixeko sibe njena kungenxa yoba sisukile kuThixo. South Africa enjena nje sithi sisukile kuThixo. 9, ke kothiwa kaloku bawutyeshele umnqophiso nondikhoyo uThixo wabo, baqubuda koothixo bambi. Exactly. Aba bantu babakhonza udaba olungokumkani. Aba bantu bakhonza abantu izithixo. Asiye ku-10, verse 10. Musani ukumlilela ukumkani ofileyo. Thetha ngoJowazi. Ningazili uJowazi. Ubabiza ngamagama izigwebo zabo. Uthi uJowazi ningamlileli ukumkani ofileyo, ningazili kuba sele ngasekho. Koko lilelani lowo uthinjwayo, nigixe kuba kaloku yena akasobe abuye, engasobe abuye alibone ilizwi lokuzalwa kwakhe. Thetha ngalo kumkani uJose. Verse 11, kaloku malunga noShalom enye inkosi nyana kaJosi owaba ngukumkani endaweni kayise noselemkile kule ndawo undikhoyo utsho ukuthi akayikube abuye eluthinjweni, kazobuya. Ndithi utshilo phaya wathi kukho abantu abazawubuya phaya bangabuyi, bazawufela pha. Bakhona ke nabazanza njani abazawuhlala. Not everyone ozawuya phaya uzawufa.
Iyo le nto etshileyo. Wathi nje kungcono nizihambele, nihambe niphume. Uba uhlile lapha ukuthi awuzuphuma ushiye indlu yakho wena, ushiye indawo yakho wena, uzawufa. Kodwa ba-obedient, abamamelayo. Asazi ukuthi bamamela na Nkosi yam. Hayi, abafana abantu banye bamamela. Kaloku noma siku-11 malunga noShalom unyana kaJosiya besesifunde noSelemkile kule ndawo, uNdikhoyo utsho uthi akayi kuyabuye 12. Uyakufela kuloo ndawo athinjelwe kuyo, akasobe abuye alubone eli lizwe. Udaba olungoJoyakim enkosi na kulowo uzakhela ibhotwe ngendlela yobuqhophololo namagumbi aphezulu ngobumenemene, ubuqhopolola lies inkohlakalo. Kwi-end times singaphili ngobuqhophololo ngobumenemene. Sibuyele kuyawo sithi sincede usivase, usisuse ubuqhophololo, usisuse ubumenemene, usisuse, usisuke sibe nje. Le ithetha nathi, ithetha nama-communities, ithetha ngayiqala ilizwi eli kaThixo funeka uqala ulijikizise ukuthi uqala kwakuwe, qala kuwe ukuthi Lord ndincede undisuse ubuqhophololo, ususe ubumenemene, fike ndibe ndimeneza into ndiyibona ukuthi ayikho rayithi, ndifike ndimeneza. Andithi indlela esiphila ngayo, kodwa maske simcele uYesu sincede esikhulu makhamandele ubumenemene obuqhophololo. Uyabona ngoku laa king uJoyakim uyatsho uthi lowo wakha indlu yakhe ngobumenemene ngobuqhophololo uyarhwephiliza, amagumbi aphezulu ngobumenemene esetyenzelwa simahla, angabhatali abantu amawabo, esebenzela nje simahla, ekhohlakele, engabhatali abantu. Akho nto yasimahla lapho umntu besebenza kufuneka abhatale, engawaniki mvuzo ngokubulaleka kwawo. Athi besebenze nzima abantu lwenkosi ibasebenzise befuneka babhatale, ngababhatali. Ndithi siqhelile urhwaphilizo, iqhelile ukopresa abantu. Wayeqhelile engazi ukuthi nje uyawujungile. Verse 14 uthi ndozakhela ipomakazi lebhotwe elinobhazabhaza bamakhumbi aphezulu abethwa ngumoya, ulakha neefestile aliqukumbele ngamaplanga omthi womsedari, alihombise ngembole. Verse 15 ngaba ukumkani ngokumkani ngokugqitha abanye ngokuzakhela nomsedari na? Uyihlo wayesidla asele, wayelilungisa. Uchaza yani ukuthi nje umntana akhe ekhohlakele ngakuyise wayelilungisa, engenamkhethe, waza waba nempumelelo kwinto yonke. Kodwa unyana akhe wafunda imikhuba yobumenemene, ubuqhophololo, inkohlakalo, lawulwa zizinto. 16 wayeyibonelela imeko yamahlwempu. Sachaza ngotatakhe ukuthi nje wayeyibonelela imeko yamahlwempu neembedlenge, waza kuyo yonke loo nto waba nempumelelo. Uyabona apha iyasichazela ukuthi sizophumelela xa senza izinto ngendlela erayithi, sikhathalela abanye abantu. Izokhuthaza wena le nto entle yenzayo, khathalela abantu, uzophumelela. Akuphumeleli ubumenemene, makungaphumeleli sobukukruku nokuphatha kakubi abantu. Akho mpumelelo lapho ekugqibeleni. Ukuchitheka kwegazi, ungabhatali abantu, nokuchitheka kwegazi elingenzanga nto, nokusebenzisa abantu nzima. Uyahova uyijongile loo, masiguqukeniki. Into wayibonelele nemeko yamahlwempu.
abantu makujonga imeko yamahlwempu ujongile uyahova. Stay blessed and you will be blessed abundantly kwi-end times. Kwi-end times abantu besokola kangaka, tsala nzima abantu, waza kuyo yonke loo nto waba nempumelelo. Kunjalo nje ukwazana nam lowo ngumlomo kandikhoyo, wamazi wayexabisa uyawo. Verse 17, kodwa wena into ojonge kuyo ngomxhelo wonke kufumana inzuzo nobuqhophololo, ukugwinda abantu abangenatyala nokucinezela abantu bakho ubacudisa. Heyi, yandichaza kanjani esi siXhosa? Simchaza senje, asifuni notoli. KwisiXhosa sitolikwa, ukuve kwisixhosa sitolikwa kungoba siyichaze njalo imeko yakho ichazwe njalo. Uthi njena wena ukuphila ngokugwinda, uphila ngobuqhophololo, uphila ngokufumana inzuzo, ufuna igain kuyo yonke into, uphila ngokucinezela abantu nokugwinda abantu abangenatyala, ubacudisa nabantu. Verse 18, utsho ke ngoko undikhoyo ngoJoyakim unyana kaJosiya. uJoyakim yonke izinto ezenza kumkani koYuda ukuthi akazukuzilelwa bani xa afileyo. Akukho uya kuthi yini mntakwethu, yini dadewethu, kungekho noya kumlilela esithi yini nkosi yam, yini mhlekazi. Takho umntu uzawuzela phakathi, khona umntu uzokhala ngoba ngantoni uzawufumana laa mvuzo walaa ndlela ebephela ngayo. Ndithi tshilo izolo bathi sizabhatalwa ngale ndlela esenza ngayo izinto. Njalo ke kuyo. Verse 19, uthi uya kungcwatywa okwedonki, arhuqo ayokulahlelwa ngaphandle kwamasango eYerusalem. Udaba ngekamva leJerusalem. Verse 20, nyuka eLebanon ugwaxe apho, ugcwale apho, danduluka. Mntu makahamba eJerusalem, danduluka eBhashani, ukhale phezu kweentaba zase-Abharimi, kuba boyisiwe bonke abathandana nawe. Verse 21, ndakulumkisa usemi kakuhle, kodwa wena uthi ngunotshe, soze ndikuphulaphule. Yinto oqhele uyenza leyo kwasebutsheni bakho, akuzange wavuma ulithobela ilizwi kaYehova. Asithobeleni ilizwi kaYehova. Let us be obedient. Verse 22, onke amahlakani akho ayakuphetshethwa ngumoya, abathandana nawe basiwe ekuthinjweni. Uthetha ngabantu baseYerusalem, uphoxeke uhlazeke ngenxa yamanyondololo akho. 23, wena othe zava entabeni yaseLebanon, ondlu yakho yakhelwe emisedareni, useza kucuma, wakufikelwa yinimba, utsho uzibhijabhija okomfazi olunywayo. Hey, uqumbile, ukhupha ingqumbo yakhe uyawo. Kokwakulunga kwakhe xa singamameli, singaguquki. Thetha amazwi amabi, yashwabula, yakhesa, yaqalekisa. Ugweba uJoyakim, tsho umlomo kandikhoyo ukuthi ndiyafunga ndithi kuwe koyena, nyana kakumkani uJoyakim wakwaYuda, nokokuba ubungumsesane endiwunxibe emnweni ewesandla sam sokunene, bendiya kukukhulula. 24,
ndiyakukhulula ndikunikele esandleni sabo uboyikayo, bazungula ubomi bakho. Nditsho ukumkani uNebukadnezari waseBhabhile nabantu bakhe amakhalidi. Verse 26, ndiza kukuthatha kunye nonyoko ndiniphose kwilizwe lasemzini nifele apho. Ushuthi la kumngane bengaphatha abantu kakuhle. Kohlakalo. 27, kaloku abasobe babuyele kwilizwe lakowabo abalilangazelelayo, sobe babuye bazawufela phaya eBhabhiloni. Njalo uYehova. 28, kutheni uKoniya engodelekileyo efana nengqayi etyumkileyo, into engafunwa bani? Kutheni selelahlwa ephoswa kwilizwe angalaziyo yena kunye nentsapho yakhe? Kutheni? 29, mhlaba, oh hayi lo mhlaba, phulaphula nali lizwe likandikhoyo. 30, utsho undikhoyo ukuthi lo mfo mbaleleni ekuthini ungongenanzala, into engayi kuba nankqubela, lo gama isekhoyo. Hey, nakwinzala yakhe akukho bani uya kuba nempumelelo. Uyabona ke ngoku zonke izinto abazenzayo akukheza nabantwana. Akukho bani uya kuba nempumelelo, kungekho namnye oya kuhlala esihlalweni sikaDavide alawule kwaYuda. Zezakungani sizigwebo zezakungani. Ithetha nathi ke le, ukuthi nje nathi ithetha nathi le, hey, ithetha nathi kanjani. Sizosifundisa futhi loo nto leyo ukuthi ilizwe likaThixo lithatha ulizisa pha, uqale lizaba kushumayela kulo, ukuthi kuquka lezinto uzenzayo ezinkohlakalo. Yeyona nto irayithi nale, ukuthi sizibone, senze introspection. Ungathi hayi mna. Uthi Lord, search me. That's why David said, search me Lord, ungibone ukuthi akho nto ekhohlakeleyo nakubo. Akasetshe umoya ongcwele asibonise silunge, siguquke. Sifuna ulunga Yehova, silungise moya ongcwele izindlela zethu ezingazokwenzani, ezingavuyisi umoya ongcwele, ezingamvuyisi uThixo. Kwi-end times makasincede uThixo, makasincede ilizwe lethu, makalikorobhe nathi nabantu. Hayikorobhe, kasikorobhe kuzo zonke iindawo esikuzo. Asilungise, asibonise, singevanga abantu ukuthi kuthiwa ngabantu. Uyawuva, makasibonise indlela yophatha abantu. Uyayiva le nto ukuthi uyawuva i-justice ne-righteousness uyifuna lapho, ukuthi abantu aba oppressed, abantu aba i-oppression abayifuni. That is why esitsho uSitonjena is next to the oppressed. Akafuna abantwana bakhe baphatheke kakubi. Yehova, God bless you. God bless you. Siyabulela. God bless you. Jesus loves you.